Ufumene umlungu wakuthanda uJohn, John ukhupha imali, uJohn uthenga ibottle. John kaloku yi-owner, so akadingi nee-coins. Faka ne-airtime uJohn, bandenza imbongo. Chaza imbunzi, chaza imbunzi, alambala. John unamanyala, uthanda uphuza isiphongo. Josi isikole yatholakala nakweliphi iphondo. Qeliwaza uzokulanda, uzatyisa inyongo. Ah, overheating, need a fan so I can cool out. Mr. Price onqa i-juice, I can pull out. Sibe phandle kelemile uphulandi jo. Mashimnandi ujayivani ungabanaki jo. Fumene umlungu wakuthanda uJohn, John ukhupha imali, uJohn uthenga ibottle. John kaloku yi-owner, so akadingi nee-coins. Faka ne-airtime uJohn, bandenza imbongo. John udlala ikhase right bastini, yamjaja Mary Makeba, umshayisa iphatha-phatha. Xa safuna ndonetshoms abuthababababa ekusendivile thwanokutshata ngapha eMadagascar, umke nomlungu wanjanje ndiyathandabuza. Kwesina nabe siyafa ose uthenga ubuso. Kwesina nabe siyafa ose uthenga ubuso. Kwesina nabe, ah shit. Fumene umlungu wakuthanda uJohn, John ukhupha imali, uJohn uthenga ibottle. John kaloku yi-owner, so akadingi nee-coins. Faka ne-airtime uJohn, bandenza imbongo. Ha, John lingamla, but as only regular. Ha, if ufuna ubona uJohn uzayischedula. Yithi amahebhula, ha, gebhula. Ungaringi WhatsApp, uJohn kazukuphendula. John uyanibhida, location ise-Ibiza. Izisifebe ziyajida, chatile uyachita. Beka flat yaspida, go John yi youth leader. John always in the cut 'cause tata ke main trista. Fumene umlungu wakuthanda uJohn, John ukhupha imali, uJohn uthenga ibottle. John kaloku yi-owner, so akadingi nee-coins. Faka ne-airtime uJohn, bandenza imbongo.